Am fusoedd di-ddiwedd yn byw drwy sgrin. Pawb ar wahân, ond eto fel un. Cymdeithasu a dysgu oedd mor anghyffredin, a ninnau wedi cyfyngu'n llwyr un cynefin. Y byd a'i fwrlwm a stopiodd, golau'r dyfodol wedi ei ddiffodd. Ond tu hwnt i'r sgrin a'r 4 mir, parciau a'i tywelwch a'i prydferthwch pur. Tonnau'r bai sy'n cyfleidio'r treithau, awel brisawgar y mwmbles a'i olau. Stryd y gwynt sy'n fwrlwm i gyd, dyma'r gorau o ddau fyd. Lle i ymestyn, tyfu, datblygu, herio, darganfod, byw a dysgu. Lle llawn gobeith, hapusrwydd a rhyddid, sy'n teimlo fel gatre mewn enid. Lle i chwalu a goresgyn bob her, lle sy'n ehangu'r gorwel. Arafu a wnaeth y byd, nid stopio. Ail gydia nawr mewn llyfr a beira throi dalen dy ddyfodol. Gafel yn dyn ym mob eiliad gwefreiddiol. Dyma dy le di, ein Abertawe ni.